Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back di YouTube channel aku. Di video kali ini aku mau sharing lagi tentang cara menangani demam dan bapil pada anak. Seperti biasa, sebelum kita lanjut ke videonya, jangan lupa untuk subscribe dulu channel aku dan pastikan kalian aktifkan tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video terbaru dari aku. And happy watching! Nah, siapa nih sahabat parents yang setiap bulan anaknya hampir terkena demam dan bapil? Ya, salah satunya adalah anak aku. Termasuk cukup sering terkena yang namanya demam dan bapil ya, walaupun tidak selalu setiap 1 bulan sekali kena demam ya, tapi cukup sering kali. Dan pastinya untuk sahabat parent yang masih punya baby yang kecil cukup membuat stres banget kalau misalkan anaknya terkena demam ataupun bapil. Kenapa? Karena biasanya anak bakal identik dengan rewel. Kemudian kalaupun dia tidak rewel pasti ada aja yang nggak bener gitu, serba salah, mau ngapain aja tuh serba salah. Ditambah kalau anaknya belum bisa ngomong, jadi kita nggak tahu anak ini maunya mau digimanain, nyamannya dia seperti apa gitu kan ya. Jadi di video kali ini aku bakal sharing beberapa produk yang biasanya aku pakai untuk mengobati demam dan bapil pada anak aku. Sebelum kita lanjut ke produk-produknya, biasanya nih para mami itu ada 2 kategori. Pertama, ada sahabat parents yang kalau anaknya sakit langsung cari obat medis gitu atau obat-obatan kimia lainnya. Tapi ada juga sahabat parents yang tidak mau pakai obat-obatan medis tapi lebih ke obat tradisional ataupun obat-obatan herbal. Jadi kali ini aku bakal bahas dua-duanya. Yang pertama adalah untuk sahabat parents yang cenderung langsung menggunakan obat-obatan medis. Produk pertama yang biasanya aku pakai ketika anak aku demam adalah Sunmol. Di dalam Sunmol ini terkandung paracetamol sebanyak 60 mg. Nah, Sunmol ini bisa untuk mengatasi rasa sakit pada keadaan sakit kepala, kemudian sakit gigi, dan juga bisa menurunkan demam. Nah, ini produk pertama yang biasanya aku gunakan kalau anak aku lagi demam. Nah, Sunmol ini bisa digunakan mulai anak usia di bawah 1 tahun atau 1-2 tahun. Yang membedakan hanyalah dosisnya. Produk kedua yang aku gunakan selain dari Sunmol adalah Coldrexin. Jadi Coldrexin ini sudah mencangkup 3 itu tadi untuk demam, batuk, dan pilek. Jadi triple ya dia kandungannya ya. Nah, di Coldrexin ini kandungannya ada paracetamol, CTM. Coldrexin ini bisa untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Coldrexin ini bisa digunakan untuk anak-anak mulai usia 2-6 tahun, kemudian anak-anak 6-12 tahun, dan dewasa. Kalau anak-anak di bawah 2 tahun takarannya aja yang dikurangin ya sahabat parents. Produk yang ketiga yang biasanya aku gunakan adalah Anacetin. Anacetin hampir sama dengan Coldrexin. Dia bisa untuk demam, flu, dan batuk. Bisa juga untuk usia di bawah 2 tahun. Hanya saja dosisnya yang dikurangin. Biasanya obat-obatan kimia itu lebih banyaknya dianjurkan untuk usia di atas 1 tahun ya, 2 tahun ke atas gitu. Kalau untuk di bawah 2 tahun biasanya mereka dosisnya aja yang dikurangi, atau bisa juga konsul ke tenaga medis. Produk yang keempat adalah Tempra paracetamol. Biasanya aku pakai yang drop karena biar memudahkan ketika mau memberikan ke anak. Tempra itu bisa untuk menurunkan demam, meredakan nyeri, dan rasanya lebih tidak pahit. Karena kalau Tempra ini ada varian rasanya. Jadi kalau sahabat parents anaknya tidak suka minum obat,
karena biasanya kan obat-obatan itu cenderung pahit ya, mungkin mereka sudah sugestinya obat itu pasti pahit. Nah bisa nih kalau nggak mau yang rasanya terlalu menyiksa, rekomen pakai tempra. Atau ada juga sih beberapa obat-obatan untuk anak itu yang ada varian rasanya, jadi insya Allah tidak membuat anak-anak trauma ketika minum obat. Nah di tempra ini terkandung paracetamol sebanyak 160 mg, jadi cukup banyak juga ya kandungannya dibandingkan dengan Sanmol. Kalau Sanmol tadi cuma 60 mg, tempra ini ada 160 mg. Kalau yang Coldrexin tadi kandungan paracetamolnya sebanyak 120 mg. Nah sudah 1, 2, 3, 4 produk, dan produk yang terakhir yang ini beberapa kali anak aku demam cukup tinggi, aku pakai obat ini dan menurut aku lebih cepat gitu berhentinya, maksudnya lebih cepat turun demamnya dan besoknya udah nggak demam lagi. Namanya ada Relevan. Jadi ini sebenarnya adalah produk dari dokter ya, karena waktu itu aku dapat produk ini karena konsul ke dokter, bawa anak aku ke dokter, kemudian dikasih obatnya. Dan sebenarnya ini dilabelin, mohon maaf ya aku lupa dokter dilabelin, tapi ini mungkin lupa sama suami aku gitu. Ternyata namanya adalah Relevan. Manfaatnya juga sama, untuk menurunkan demam pada anak-anak dan meringankan nyeri ringan sampai sedang seperti nyeri sakit gigi, pencabutan gigi, nyeri kepala, nyeri setelah operasi, dan nyeri karena kaki terkilir atau tangannya terkilir gitu. Untuk Relevan ini dia tidak mengandung paracetamol, tapi di sini kandungannya adalah ibuprofen sebanyak 100 mg. Sahabat parents bisa searching di Google apa sih perbedaan paracetamol dan ibuprofen. Cuman yang jelas kalau aku baca-baca, ibuprofen itu tidak dianjurkan untuk ibu hamil ataupun menyusui, tapi kalau paracetamol itu masih bisa dikonsumsi untuk ibu hamil ataupun menyusui, hanya dosisnya saja yang disesuaikan. Nah itu tadi beberapa produk yang biasanya aku gunakan ketika anak aku lagi demam ataupun bapil. Tapi kalau yang untuk Relevan itu tadi aku dapat produknya dari dokter ya, karena waktu aku berobat ke dokter, ngobatin anak aku ke dokter, kemudian dikasihnya ini. Sebenarnya nggak cuma ini, ada satu produk lagi yaitu serbuk, cuman aku nggak tahu itu serbuknya adalah serbuk amoxicillin apa serbuk paracetamol gitu. Tapi biasanya kalau periksa-periksa di medis, serbuk yang dikasih itu serbuk amoxicillin bukan sih ya? Sahabat parent boleh komen di bawah, karena ketika minum obat ini kemudian sama yang satunya itu tadi yang serbuk itu, demamnya itu langsung turun banget, langsung turun. Tadinya itu berapa hari itu tinggi banget, apalagi kalau malam itu demamnya subhanallah tinggi banget. Kemudian baru sekali minum ini langsung keringetan luar biasa dan sudah nggak demam lagi. Bisa jadi serbuknya itu amoxicillin atau paracetamol gitu ya, aku juga nggak tahu sih. Sahabat parent yang mungkin tahu bisa komen di bawah ya. Sekarang kita beralih ke tips mengobati demam dan bapil pada anak tanpa menggunakan obat kimia. Yang pertama adalah aku biasanya menggunakan bawang merah. Jadi bawang merah itu aku parut halus, kemudian aku tempelkan di ubun-ubun bayi. Nah itu cukup cepat meredakan demam pada anak. Bisa juga untuk batuk dan pilek. Nah tapi belum lama ini aku sempat melihat video dari salah satu dokter, aku lupa namanya siapa. Beliau mengatakan bahwa bawang merah itu jangan sampai mengenai kulit anak secara langsung, karena dia ada kandungan yang
bisa membuat kulit jadi panas atau iritasi. Nah, cuman kalau biasanya aku pakai bawang merah itu kan bukan ke badannya langsung ya, tapi di kepala anak, dan biasanya kan ada rambutnya gitu. Alhamdulillahnya tidak terjadi apa-apa. Cuman nggak tahu ya kalau misalkan ditaruh di badan atau di kulit-kulit badan lainnya, ngefek ada luka bakar kemerah-merahan kayak gitu atau enggak gitu. Jadi tetap harus berhati-hati ya sahabat parents. Untuk sharing pengalaman aku aja, karena menurut aku itu cukup membantu untuk menurunkan demam pada anak. Tips yang kedua adalah menggunakan bawang putih. Sama seperti bawang merah, diparut lembut kemudian ditempelkan di ubun-ubun, atau kalau bawang putih ini bisa juga dibalurkan ke badan gitu ya, di dada, kemudian di punggung belakang gitu kalau misalkan si babynya babil juga. Yang ketiga, mengkombinasi antara bawang putih dan bawang merah gitu. Jadi sahabat parent bisa juga collab antara bawang putih dan bawang merah, ditumbuk, diparut halus, kemudian dicampur dan dioleskan di ubun-ubunnya kalau khawatir melukai bagian kulit tubuh yang lain karena terkandung bawang merahnya itu tadi. Kalau sahabat parent khawatir adanya bawang merah itu tadi bisa melukai kulit pada anak. Nah, yang keempat, aku biasanya menggunakan minyak MHS. Seperti video yang sudah pernah aku buat sebelumnya, kandungan minyak MHS itu apa saja dan manfaatnya itu buat apa saja gitu. Dan salah satunya manfaat dari minyak MHS adalah bisa untuk membantu mengobati demam dan bapil pada anak maupun dewasa gitu. Caranya mudah aja. Cukup sahabat parents oleskan di bagian dada, kemudian di ketiak-ketiak anak gitu ya. Bisa juga dibalur ke punggung-punggung belakang untuk sambil dipijit supaya merelaksasi badan anak dan bisa menurunkan demam pada si buah hati. Yang kelima ada mencampur MHS dan bawang merah. Bisa dengan bawang merah ataupun bawang putih, bebas sahabat parent mau pakai yang mana. Kalau biasanya pakai bawang putih ya dicampur dengan bawang putih. Kalau yang biasanya pakai bawang merah ya dicampur dengan bawang merah. Cukup 3 atau 5 tetes sesuai kebutuhan sahabat parents. Nah, itu tadi beberapa pengalaman aku mengobati demam dan bapil pada anak. Bisa sahabat parents coba, atau kalau sahabat parents punya teknik dan punya review produk yang cukup manjur sekali untuk menangani demam dan bapil pada anak, sahabat parents boleh banget komen di bawah supaya aku juga tahu, dan supaya teman-teman yang mungkin melihat video ini juga bisa mencoba tips ataupun produk yang sahabat parents bagikan. Oke, itu aja video kali ini. Semoga apa yang barusan aku share ini bermanfaat untuk sahabat parent semuanya. Dan jangan lupa untuk share video ini sebanyak-banyaknya, karena siapa tahu bermanfaat untuk teman-teman kita lainnya. Jangan lupa juga untuk support aku dengan cara like, komen di bawah, dan share sebanyak-banyaknya. Dan pastikan sahabat parent untuk subscribe dan aktifkan tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari aku, karena aku bakal terus berbagi pengalaman aku seputar dunia parents dan review produk-produk lainnya yang wajib sahabat parents punya. And bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.